يا رسول الله قلبي يحبك في فؤادي لك علاقة قوية يا رسول الله. الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة النبي سيدنا محمد وآله وأصحابه الكرام. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Semoga Allah Taala ampun segala dosa kita, semoga Allah Taala tetapkan iman kita. Semoga Allah Taala pasangkan dalam hati kita rasa cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, rasa memuliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, rasa mengagungkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana Nabi itu dimuliakan oleh Allah Taala, dimuliakan oleh Allah Taala, dipuji oleh Allah Taala, diangkat oleh Allah Taala. Wa rafa'na laka dzikrak. Kami angkat bagi kamu atas sebutanmu, iaitu namamu. Dan Allah Taala mengatakan wa innaka la'ala khuluqin azim, dan sungguhnya engkau wahai Rasulullah di atas akhlak yang terlebih mulia, ya, akhlak yang terlebih agung. Dan begitulah Allah Taala puji akan nabinya sallallahu alaihi wasallam. Maka tidak ada manalah puji kita pada Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh sampai kepada hadnya sekalipun, apalagi nak over. Kan kita dengar orang kalau bilang jangan puji Nabi, jangan over sangat, jangan over sangat. Nanti jadi macam Nasrani, memuji-muji Sayyidina Isa. Na'udzubillah. Kita orang Islam ada beriman, kita tahu tiada Tuhan melainkan Allah, Nabi Muhammad adalah pesuruh Allah. Kau puji macam mana nak over, limitnya pun kau tak sampai. Kalau kau bilang over, taruhlah dalam cawan ini, jangan isi air over, nanti tumpah. Limitnya berapa? Suku liter. Kalau kau tuangkan lebih, dia melimpah. Tapi kalau Nabi tu, kemuliaan Nabi tu limitnya macam mana? Aku tanya limit Jibril macam mana? Siapa tahu limit Jibril? Limit Jibril pun kau tak tahu. Limit Nabi jauh daripada Jibril. Macam mana kau bilang boleh over? Nak sampai pun tidak, ya. Jadi kita puji Nabi, kita sanjung Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana Nabi dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita sambung baca kitab Syama'il kita. Alhamdulillah bertepatan kita baca tengah musim-musim Maulid Nabi. Mudah-mudahan bersemilah cinta kita terhadap baginda sallallahu alaihi wasallam. Qad jama'allahu lahu siratal fadilata wasiyasata tammah wa huwa ummi la yagra'u wa la yaktub, nasha'a fi biladil jahli was-sahara fi fagrin wa fi ri'ayatil ghanam yatiman la abalahu wa la fa'allamahu Allahu ta'ala jami'a mahasinil akhlaq wat turukil hamidati wa akhbaril awwalina wal akhirin wa ma fihi najatu wal fawzu fil akhirah. Waffaqana Allahu li ta'atihi fi amrihi wat ta'assi bihi fi fi'lihi, amin ya rabbal alamin. Amin, ya. Sesungguhnya telah mengimpunkan Allah Ta'ala bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelakuan yang terlebih afdal dan perintah yang terlebih baik yang sempurna. Allah, Nabi dihimpunkan Allah Ta'ala akhlak mulia, peradaban paling tinggi, pentadbiran paling baik sekali. College mana Nabi pergi? Suasana macam mana Nabi hidup? Pasal bapa dia tu bekas menteri besar, pasal bapa dia yang bimbing dia, dan mak dia pulanya puteri raja, umpamanya lah. Suasana rumah, tempat kediaman dia, semuanya tu ada peradaban tinggi, betul? Dan dia sendiri rajin baca buku di library tentang peradaban kuno semua, betul? Semuanya tu opposite. Semuanya opposite, tetapi Nabi dapat macam istimewa. Siapa tu? Allah pilih Nabi, maka Allah beri Nabi. Kita hanya kagumkan Nabi. Allah pilih Nabi, Allah beri Nabi, Allah didik Nabi, Allah angkat Nabi, ya. Padahal dia ummi, yakni tidak membaca surah dan tiada menyurat sendirinya. Subhanallah. Kalau kita orang pandai baca dan tak pandai baca saja boleh, lain tak? Jangan kata baca, boleh baca universiti ke tak universiti. Orang boleh baca Quran, tak baca Quran lain saja, PN dia lain. Orang boleh baca kitab, tak baca kitab saja. Kita bilang kalau ada baca kita, ini tak ada baca punya orang. Betul tak? Tak ada baca punya orang, maknanya kurang pintar. Nabi ummi, dapat informasi daripada mana tu? Negeri dia ada library ke? Negeri dia ada surat khabar ke? Negeri dia ada surat-surat utusan syair-syair ke?
Dia tak pandai baca dan dia tak menyurat dengan sendiri. Maknanya info dia direct from Allah. Tidak sedikit pun daripada bacaan. Dan padahal dia jadi dalam perhimpunan orang-orang jahiliyah di dalam Sahara, yakni dalam dusun yang di padang. Orang padang pasir. Bukan orang Rom pun, bukan orang Parsi pun yang ada peradaban ke situ. Orang-orang Arab ni semua orang Rom dan Parsi, dia orang bersaling bergaduh perang kan. Tapi orang Arab ni dibiarkan kat tengah-tengah. Kenapa dia tak perlu nak bagi orang? Tak ada apa benda pun. Tak ada banyak ladang kebun pun, hidup pun tak ada istana-istana besar, tak ada raja, tak ada apa pun. Sudahlah, biarkan dia orang hidup, tak kacau kita, sudah kita jangan kacau dia. Tak ada kerajaan pun nak di-conquer pun, tak ada kerajaan nak di-conquernya dia. Baik ya. Hidup padang pasir jahiliah pulaknya. Jahiliah tu mereka ada kepandaian lah. Kepandaian track orang, kepandaian tengok apa bintang, kepandaian tengok pergerakan perjalanan punya, kira mengira semua pandai. Bukan jahiliah tu bodoh langsung, tidak ya. Maksud jahiliah ni tak ada hukum. Senang cakap, tak ada hukum, tak ada peradaban. Orang perempuan boleh ada peramai, orang jantan pun dia boleh hadir, dia boleh layankan, boleh bangga lagi. Anak ini bapa ini tahu, anak ini bapa ini. Allah, dia ada suami tapi dia dengan laki-laki lain macam-macam hal. Itu zaman jahiliahnya dahulu ya. Makan riba, berzina, judi dan arak, semuanya itu ya pada zaman mereka ya. Dan dalam yakni di dalam negeri Badui dan dalam perhimpunan orang yang menggembala kambing, bukan orang-orang penunggang kuda, bukan orang-orang yang ada naik kereta kuda, penggembala kambing. Dan dia bukan bela kambing, dia hanya ambil upah gembala kambing orang saja pun, bukan kambing dia saja. Gembala kambing apa istimewanya? Tinggalnya kat mana gembala kambing? Pekarangan istana kah? Kat lembah-lembah lah yang mana ada pokok-pokok saja dibawa kambingnya untuk makan. Penggembala kambing suasananya kelas tak kerjanya. Begitu ya. Padahal dia yatim, yakni tiada baginya bapa dan tiada baginya ibu, yatim piatu ya. Yakni padahal mati bapa dan ibunya itu pada ketika dia kecil lagi. Allah ya. Kalau kita bilang lain juga. Orang kalau jangan kata tak ada bapa tau, bercerai aja mak bapak, anak PL semacam. Yalah, dia single parent, macam mana dia nak didik anak dia? Pasti walau ada mak sekalipun tak ada bapa, lain PL budak ni. Ada bapa tak ada mak pun lain juga PL budak ni. Nabi tak ada mak, tak ada bapa, tapi lain pula PL budak ini sallallahu alaihi wasallam. Lain yang opposite, lain yang cemerlang, lain yang gemilang. Anak orang ada mak bapa pun tak begitu. Siapa yang didik Nabi, siapa yang bimbing Nabi? Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Telah mentakdibkan aku oleh Tuhanku dan sebaik-baik pentakdiban Tuhanku memperadabkan aku. Baik. Maka mengajar akan dia oleh Allah Subhanahu wa taala akan sekalian perangai yang kebajikan dan jalan kelakuan yang kepujian, dan mengajar akan dia oleh Allah Subhanahu wa taala akan segala khabar yang dahulu-dahulu, sampai dibawakan khabar orang-orang Yahudi pun terperanjat. Orang-orang Yahudi pun terperanjat. Kamu bilang ya sama Muhammad cerita-cerita kita semua. Apa yang mereka sembunyikan dalam kitab Taurat, apa yang mereka ubahkan, nabi yang gemblangkan, nabi yang bukakan. Sampai mereka heran, mereka heran. Mana kau tahu? Siapa kasih tahu sama engkau? Ada nabi belajar dengan mereka? Tak baca. Kalau nabi berkawan dengan mereka sekalipun, nabi tak baca kitab mereka sebab nabi memang ummi. Apatah lagi memang tidak ada hubungan nabi dengan mereka, ya. Setakat hubungan dagangan begitu saja. Tapi cerita yang mereka nabi tahu, bahkan cerita yang mereka ubah pun nabi tahu. Sampai kalau mereka tak tahu, macam mana? Kenapa sampai mereka geram? Bermakna apa? Kalau orang buka cerita, pembohong, tak adalah begitu. Tak ada. Dia tahu sebab itu dia geram. Dia tahu Nabi bawa kebenaran. Dia tahu Nabi bawa kebenaran, ya. Kabar-kabar dahulu Nabi cerita Nabi Yusuf. Nabi bacakan dengan mereka. Dan mereka boleh layan, maknanya betul. Mereka tanya tentang Al-Qarnain, Nabi sebutkan. Mereka tanya tentang Ashabul Kahfi, Nabi sebutkan. Nabi sebutkan, ya. Orang Arab Quraisy, diorang ni mati akal tau. Dia tak tahu macam mana nak question Nabi. Sebab Nabi bawa semua tu ilmiah. Maka diorang tanya sama orang-orang ahli kitab, apa aku nak tanya sama Muhammad ni? Nak tunjukkan yang dia bukan Nabi. Kau tanya dia 3 benda. Kalau dia dapat jawab semua, dia bukan Nabi. Kalau dia tak dapat jawab semua pun, dia bukan Nabi. 2 dia boleh jawab, 1 dia tak boleh jawab. Pertama, dia tanya tentang Ashabul Kahfi, pemuda. Allah yang jawabkan, bukan jawabkan saja dengan templakkan mereka sekalipun. Itu jawapan dari Allah, bukan daripada Nabi. Allah yang jawabkan dan cukup dengan templak dengan mereka sekalipun.
Terperanjat, aku tanya lain, aku lain pula yang kau jawab, aku pula yang kena. Begitu ya. Begitu ya. Ashabul Kahfi satu, Al-Qarnain satu sebutkan dalam surah Al-Kahfi. Satu lagi dalam surah lain mereka tanya tentang roh. Wa yas'alunaka 'anir roh, qulir roh min amri rabbi. Mereka bertanya denganmu tentang roh, katakan roh itu adalah urusan Tuhanku. Urusan Tuhanku. Jadi kalau orang bilang majlis Maulid Nabi tak datang, Nabi tak datang. Kau macam orang-orang apa Yahudi pulanya. Tanya tentang roh pulanya. Kalau Nabi punya roh kan, itu kan urusan Tuhan. Apa salah pula kau yang bilang tak datang? Kena minta izin kau ke? Itu urusan Tuhan. Nabi datang tak datang urusan Tuhan. Urusan roh urusan Tuhan. Jangan kau, bukan urusanmu untuk mengatakan dia tak datang. Boleh mengatakan dia datang. Langit lebih daripada langit ke-7 pun Nabi boleh naik. Allah Ta'ala tak larang. Akan nak ziarah umatnya Rasul, Allah Ta'ala tak izinkan. Dan kan pada salihin, rohnya tu minta izin, Allah Ta'ala izinkan mereka ziarah ahli keluarganya dan memandang kita dan mendoakan kita. Ini kan pula Nabi SAW yang kasih kepada umatnya. Ya, baik. Dan segala yang menunjukkan kelepasan dan kemenangan di dalam akhirat. Tentang perkara akhirat Nabi sebutkan, tentang selamat dalam kubur Nabi sebutkan. Itu perkara tu tak ada satu pun yang sebut begitu. Bukan Abu Bakar, bukan Omar. Walhal mereka satu kampung tak? Biasa kalau satu kampung, cerita kampung ini semua orang pun tahu. Cerita kampung sini, cerita kilang tempe ke apa. Tahu memang ada. Cerita orang bikin pisang salai saja. Dia tahu cerita, dia pun tahu cerita semuanya. Kita zaman komunis, dia tahu cerita, dia pun tahu cerita semuanya. Ya, pasal satu kampung. Dan Nabi satu kampung dengan mereka dan mereka tak ada cerita Nabi. Mereka tak tahu apa cerita yang Nabi tahu. Mana mereka dapat? Yang Nabi cakap tu bukan hanya hak lewat kampung itu saja. Mekah, Madinah. Bangsa kampung di barzah, kampung di langit pun Nabi sebutkan ceritanya. Allah. Orang kampung mereka ke tu? Zahirnya ya. Hakikatnya lebih daripada kampung mereka. Ya, baik. Nak kelepasan hari akhirat semua Nabi berikan. Dan mudah-mudahanlah memberi taufik Allah Ta'ala akan kita bagi berbuat taat akan dia, iaitu kepada Allah dan Rasulnya, dan mengikut dengan Rasulnya dalam perbuatannya dan perkataannya. Amin ya Rabbal Alamin. Ya, minta supaya kita dapat jadi umat yang patuh dan taat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Fasal kedua pada menyatakan perhimpunan daripada adab Nabi sallallahu alaihi wasallam yang lain daripada yang tersebut dahulu itu, dan diriwayatkan oleh Abu Al-Buthuri radhiyallahu an. Pada menyatakan perhimpunan daripada adab Nabi sallallahu alaihi wasallam yang lain daripada yang tersebut dahulu, yang diriwayatkan oleh Abu Al-Buthuri radhiyallahu an dengan katanya, "Ma syatama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahadan minal mu'minina bi syatimatin illa ja'ala laha kafaratan wa rahmah." Tiada memaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan seorang daripada orang yang mukmin dengan satu maki, melainkan menjadikan baginya kafarah, yakni jadi penghapus akan dosa dan jadi rahmat akan dia. Nabi tidak pernah maki satu orang, ya, tak pernah cela pun satu orang, tak pernah laknat pun satu orang. Sampai mereka minta, "Ya Rasulullah, cuba laknatkan fulan." Nabi bilang, "Kami bukan diutus sebagai pelaknat. Kami tidak dibangkitkan sebagai pelaknat." Ya. Lepas itu ya, yang ada orang zalim boleh bilang, "Aku dah siap nak aniaya fulan. Aku dah siap, siapa ingkar cakap aku, akan aku susahkan hidup dia." Berani kau cakap begitu, ya. Berani kau cakap begitu. Nabi sayang kepada umatnya, kau buat begitu pulanya, ya. Buat begitu. Dan kiranya kau nasib baik tau. Sebab kita orang yang segala-galanya diajarkan oleh Nabi supaya jangan menyumpah. Kalau mereka sumpah malam ni juga kau bengkok tau. Pasal semuanya diajar surah apa? Doa yang baik, mintakan rahmat. Dan mudah-mudahanlah segala orang-orang yang zalim Allah Ta'ala berikan mereka rahmat supaya mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dibukakan mata hati mereka, supaya dapat bersama-sama, kita sama-sama dengan dia dan dia bersama dengan kita, sama-sama menghadap Rasulullah dan minum daripada haud Nabi SAW. Kita boleh minta yang baik, kenapa minta yang tak baik? Kadang-kadang kita dengar kalau orang-orang jahat kata macam nak angkat tangan aja kan. Angkat tangan, minta kebaikan. Itu manhaj kita. Itu cara kita. Dan Nabi kita tak pernah kutuk orang kecuali merupakan rahmat. Kalau perlu sampai Nabi tegur sama orang itu, satu-satu perkara menjadi kafarah baginya. Nabi betulkan dia seperti sahabat yang lari daripada perang. Sampai kenapa? Kena boykot kan?
Kena boikot, itu menjadi kafarah baginya. Kafarah baginya, ya. Baik. Wa ma la'ana maratan qat wala khadiman bila'natin wa qila lahu wa huwa fil qital law la'natahum ya Rasulullah qala innama bu'istu rahmatan wa lam ub'ats la'anan. Ini dia punya hadisnya, ya. Allah. Dan tiada melaknat Nabi SAW akan perempuan sekali-kali, dan tiada ia melaknat akan khadamnya dengan satu laknat sekali-kali. Orang perempuan tak melaknat. Kadang-kadang orang perempuan kena macam-macam. Kadang-kadang isterinya ngomel juga dengan Nabi. Bersuara lah, maknanya bukan ngomel apa, ya. Kadang-kadang orang perempuan setengah-setengahnya kan kerinah macam-macam dengan Nabi. Yang ada umpat Nabi tegak-tegak, yang ada berani cerca Nabi. Seperti siapa? Isteri Abu Lahab. Kan kurang ajar perempuan tu. Nak pukul Nabi dengan kayu tau. Nabi pernah laknat? Nabi tak pernah laknat. Nabi tak pernah laknat satu orang perempuan, dan tidak pernah laknat akan khadamnya. Walau buat macam mana salah sekalipun, Nabi tidak salahkan dia, ya. Dan dikata orang baginya, padahal di dalam tengah perang dengan kafir, ya, perang dengan kafir. Jika engkau laknat akan mereka itu, nescaya jadi binasa mereka itu. Semua apalagi sumpah saja. Kalau kita kan begitu kan, kalau apa, cuba engkau doa biar dia terbalik doa begitu. Kalau kita kan doa kita pula jenis kabul, kalau minta fulan mesti terbalik punya. Bukan begitu, ya. Baik, itu macam mana jahat dunia semua ada tak Habib? Kalau Habib Umar angkat tangan saja, kalau Habib Abu Bakar Andini angkat tangan saja sekarang, macam-macam perkara boleh berlaku. Tapi mereka angkat tangan untuk mohon rahmat Allah Ta'ala, itu lebih penting. Angkat tangan untuk supaya umat dipelihara oleh Allah Ta'ala. Angkat tangan supaya umat ditetapkan iman kepada Allah Ta'ala. Angkat tangan biar kecintaan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tak angkat tangan untuk orang supaya kena laknat. Bukan itu sikap orang-orang salih. Jadi anda untung, anda orang yang anda zalimi, semuanya yang dari ikut adab Nabi, anda tak terlaknat. Kalau tidak, habis anda. Malam ini juga anda binasa. Ya. Baik. Jadi tengah perang, orang bilang kalaulah Rasulullah laknatkan mereka, ada pula yang cadang Nabi. Rasulullah laknatkan mereka, Rasulullah. Kalau laknat habis binasa, tahu, habis binasa, ya. Maka sabda baginda hanya saja dibangkitkan akan daku jadi Nabi kerana memberi rahmat akan manusia, dan tiada dibangkitkan akan daku kerana melaknat mereka itu. Jadi Nabi dibangkitkan sebagai apa? Rahmatan lil alamin, bukan sebagai juru laknat, ya. Jadi ingat dia, kita kalau cakap sekali yang dah confirm dilaknat dia, seperti Iblis dan Abu Lahab semua tu, tak guna kau sebut. Tak guna kau sebut. Yang orang kan kau sebut ini Iblis laknatullah. Sudah, Iblis sudah. Kalau kau zikir Iblis laknatullah satu hari, zikir apa? Nak zikir satu hari 1000 kali apa? Iblis laknatullah, Iblis laknatullah. Ada pahala tak? Tak ada pahala. Kau sebut ya Allah, ya Allah, ya subhanallah, subhanallah. Ada pahala. Dia zikir apa? Iblis laknatullah. Tak ada pahala, tak ada pahala. Memang dia kena laknat. Lalu kau zikir apa? Pegang tasbih, besar lagi tasbih. Iblis laknatullah, Iblis laknatullah. Iblis suka nama dia disebut kau. Allah, memang dia kena laknat kan? Sebab itu dia sukalah orang sebut nama dia. Allah. Kau pula zikir Iblis laknatullah. Tak ada pahala. Habib Umar bilang tak ada pahala kau zikir itu macam. Tak tahu ada orang buat ke tidak, ya. Allah. Dah berapa minit? Lagi 20 minit? Lagi 20 minit, baru 10 minit. Baru 18 minit, lagi 12 minit lah. Baik. Jadi tengah perang, ya. Tengah perang itu nyawa dan nyawa para sahabat, ya. Kalau laknat saja boleh tak? Tepat tak agaknya mintanya? Tepat sekali, ya. Tetapi tak nak, kerana rahmatan lil alamin, ya. Begitulah juga sifat orang-orang salihin. Mereka tidak melaknat orang, bahkan mereka minta yang baik-baik saja untuk orang, ya. Mereka tidak melaknati orang, mereka minta yang baik-baik saja untuk orang, dan untuk orang yang jahat mereka serahkan saja kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitulah amalan ulama-ulama Hadramaut. Kalau mereka diganggu oleh zaman komunis dulu, dahsyat mereka kena siksa dengan komunis, tapi mereka serahkan perkaranya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak mereka melaknat sesama manusia, kerana ikut akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam. Tidak mereka laknat, ya. Tidak mereka laknat. Macam mana? Sebab itulah, ya, orang-orang yang sebeginilah yang Allah Taala berikan dia ismul azam, yang mana kalau disebut nama itu saja kabul kan, maka orang yang menggunakan pada negatif, Allah Taala tak ajarkan pada mereka. Itu mereka tahan, mereka dibuli orang, dipukul orang, nama nak gunakan ismul azam tu tidak. Kenapa? Tak nak gunakan pada bukan tempatnya. Itu melaknat akan orang lain, ya.
Laknatkan orang lain tak boleh. Baik. Satu orang, ada Tok Syekh satu, ada kapal di pantai, dekat dengan pantai. Kapal tak boleh dekat pantai, jauh sikit sana. Dari pantai orang nampak ahli kapal itu jantan perempuan sedang berpoya-poya, ramai tengah berpesta atas kapal. Maka ada satu Tok Syekh tengah jalan, seorang wali Allah. Orang pun nampak anak Tok Syekh, doakan atas mereka. Doa atas mereka tu maknanya laknatkan mereka lah. Kalau kita pun maksiat, ya Allah, terus hujan ribut terbalik kapal. Orang yang kan wali-wali punya purpose untuk begitu, tahu Tok Syekh doakan atas mereka. Tok Syekh mau tengok, Tok Syekh angkat tangan. Apa dia angkat tangan? Angkat tangan style Tok Syekh yang tulus. Ya Allah, sebagaimana mereka suka enjoy di dunia, berilah mereka enjoy ke akhirat. Amin. Baik punya. Enjoy ke akhirat tu maknanya apa? Masuk syurga tu apa? Pandailah Allah Ta'ala nak aturkan mereka taubat ke apa semua. Itu Tok Syekh punya doa. Betul, sebentar lagi seorang ahli kapal tu turun nak cari keperluan di darat, tanya. Maka orang pun jumpakan dengan Tok Syekh. Tok Syekh pun bual-bual dengan dia. Allah, wali Allah, pandang muka saja terus cair kan. Terus insaf. Tok Syekh, saya tobat Tok Syekh. Saya ada kawan sekapal lagi tengah memerlukan Tok Syekh punya nasihat. Ikut saya. Tok Syekh ikut naik kapal. Jangan orang Allah. Tok Syekh ikut naik kapal. Tok Syekh nasihatkan seluruh isi kapal tobat pada Allah Ta'ala. Kalau laknat ada faedah tak? Karam, tenggelam, tak dapat manfaat. Tapi sekarang ada manfaat tak? Ada manfaat. Begitu ya. Begitu. Kerana apa? Nabi kita tidak melaknat orang sekali-sekali pun, ya. Wa kana idza suila ay yad'u ala ahadin muslim aw kafir ammin aw khasin adalah anid du'ai alaihi wa da'a lahu. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila diminta oleh seorang bahawa ia mendoakan atas kebinasaan orang muslim atau kafir sekalipun, ya. Nabi angkat tangan habis semua orang-orang kafir Quraisy. Tidak. Gentleman Rasulullah, ya. Tak gunakan power dia, mukjizat dia untuk suka-suka begitu, ya. Sama ada orang kafir yang am atau yang khas, iaitu am atau seluruh, ya Allah berilah tentera mereka semua binasa. Tidak, ya. Ataupun yang khusus, Abu Lahab ke Abu Jahal pun tidak, ya. Sebab tu orang jahat dia nyingklak PL-nya, ya, bikin macam-macam sekali. Kenapa dia baik tau. Padahal orang-orang saleh tu baik, tak nak mendoakan dia yang bukan-bukan. Jadi dia tu semua betul saja, dia betul saja. Dia rasa dia kebal daripada doa orang saleh. Orang saleh pun tak kuasa nak doakan kau yang bukan-bukan, baik doakan manfaat. Baik. Maka berpalingkan dia daripada mendoa atas kebinasaan dan jadilah dia mendoa akan kebajikan baginya. Betul tak? Ketika Nabi keluar daripada Taif, dakwah, tak ada satu orang terima. Lempar dengan batu, lempar dengan kayu, panggil orang-orang gila, panggil budak-budak, suruh sorakkan Muhammad. Nabi keluar dengan berdarah. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Malaikat gunung tak sampai hati, lihat datang dengan Jibril. Ya Muhammad, ini malaikat gunung. Kau cakap amin, kau cakap biar saja, mereka hempapkan dia. Apa Nabi bilang? Jangan. Nabi tolak. Nabi mengatakan mereka tak tahu. Aku harap daripada tulang sulbi mereka akan lahir zuriat yang membela Islam. Allah, Nabi doakan atas mereka ke doa bagi mereka? Doa bagi mereka, Nabi tak doakan. Nak empapkan itu jam juga boleh gempa tau. Nabi enggan. Bahkan Nabi mohonkan rahmat untuk mereka. Mereka tak beriman, anak cucu mereka beriman. Betul, next generation semuanya dah beriman belaka. Sampai sekarang. Begitulah Nabi kita tak pernah. Maka kita ambil ikut contoh Nabi. Pada kita nak doakan yang buruk, orang empat kita apa semua, doakan dia yang baik. Itu kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang sakitkan hati kita, sepupu kita cari gaduh dengan kita, besan kita buat hal dengan kita, doakan dia yang baik ikut contoh akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sudah cukup setengah jam, ya. Lagi 5 minit lagi. Baik. Sebab kita nak dekat maghrib, takut sampai telajak, ya. Wa ma daraba biyadihi ahadan qat illa ayadriba biha fi sabilillah.
dan tiada memalu Nabi SAW dengan tangannya akan seorang sekali-kali, melainkan bahawa memalu dia dengannya di dalam perang sabilillah. Jadi Nabi tak pernah pukul orang, tak pernah tetak orang kecuali dalam perang sabilillah saja. Dalam sabilillah. Untuk sendiri-sendiri tak ada sampai Nabi pernah bergaduh. Padahal orang jahat ada tak keliling Nabi? Ada. Yang nak bunuh Nabi ada tak? Ada. Yang kutuk Nabi ada tak? Ada. Tapi Nabi tak gaduh. Maknanya Nabi, sifat rahmat dia tu sayang sangat ya dengan umatnya semua. Yang salah pun Nabi tak tindak sampai begitu ya. Nabi tak, bukan nak pukul dia ke nak apa semua tu, jauh sekali, tak pernah tidaknya. Pada makna Nabi tahan kepedihan, namun kesayangan Nabi dan sifat rahmat Nabi melebihi sehingga tak rasa pedih pun bagi Nabi. Sifat rahmat Nabi melebihi sehingga Nabi tidak sampai bertindak yang sedemikian itu. InsyaAllah akan kita sambung baca pada pertemuan akan datang. Semoga Allah Ta'ala merahmati kita dan ampunkan dosa kita dan menjadikan segala apa yang kita baca itu sifat bagi kita. Wallahu a'lam bishawab. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.